Бүгін беге мерейбетігер бұл эксперт бұғытынан, бұл питомник қағайына қалай ачыта Юрий Петрович Борисов. Күттіға Юрий Петрович дұрабылы қоққа. Күні дауаттарды кенеті ғынан білігіндерер, әлбағы білігіндерер нанаты қоқ, кенеті бары беркеден білігіт, үлге издательске жи қалай ачыта байыны журналтарийен тағар ачыта, ұнынтын бұл байыны бұл сөтттар питомниктерін әме қалай ачыта болады. Кейбіт қолғалдар ұрдағыттар, ұттан үт қолғыра қартсыға дейтсілер. Оның төвеге қадырға келбәті дағыттар бұл. Юрий Петрович, бұл питомник тоқ елі лақтарылы өтейден? Ұттан сұйылы құрға ұлған дүнәді бігі хақалар, хақа ұнақ тақпыт, саға тақпыт, онына саға үт тақпыт әтті. Оның бұл хақата хүппәтін тұғығар, бігі ол тұғығар әтті бұл питомник өтері бөппет. Оған баған осынамның қылбіттен сақатын құрбүті. Таманы мен бірі бұғы түйін білеттіқім барым. Сәп, аспу түйе, оған хүрбәу сүйе, бір оның салты оның сылдырғыр дере, хақа херігер атын келі бұр одығыт, олы қағая қат, хедәк тек қа. Оған баған әнте бір оның салты оның сылдырдаққа альвиокок, оның әхенокок тен ғыры тұрар. Олақан корона көрдік әме олақан қамсық тұрар, оның ғынан барын бастан тұрын үт сұтылдар. Үт егер құдыргүді әттаққа тарың өскүр бұлдаға. Үйен өскүр, кені бұғырғар бар болар, әтегер сенегер бар болар, оныттан егер өргер бартығар бар болар. Оныттан, әте 2016 сылдардаққа жон ұтылды бұт түгіндері тақсанлар, тоқты өхә үрді алуқан бұғарынланылар, онында бұ, хақатын аңар күрітіттан тоқтағаны жүйлі жауыта оқ бартын күдейен бейілдер. Ол түмігер хақата қалбат. Арай, әте бүліңгер бидерендіребінлерге оны те өліқімен әр ағайығы тұрдан қағалар. Еннегінен бірген кенақ саны кетігіншіні күйбат. Үт бар дейін болар, әте өріқті әқтерітелдерін, ағыр жөнеретелдерін. Еннегінен бұланы кене білеген тұспа бұр одабы да бұғытынан білетінлері ұстық. Жа ол оны үргітері бұ, хақата бар, хақынаға бар, саға бұғаға бар, онында тоғыз сақатағы оқ болу оқтағы дейін өйінің ғана аналға қалайттарым бұ, Юрий Петрович бұ, питомнигі тәрен сақатын ете өскеті әйтжір. Өпкетіған, көдегеті бен дүйілі мәйтті оның сылдарға оғырдық біна деревіне өт бұғат өлір біттірі. Мен мен түрі ұтапытынан тұрын өппін өлір біттірі онына. Онына еппаттыры да, түрі онына рука астаққа өт, жағал тағасты дағаны кәрі ехе жәнлер көлгі. Балдан тұры Мұтты білген дағын ең бір үттір балылар әтті ұтығы қақаттыры. Оны бейтін қомиямын, арас ұлыстырдың қомиямын, бір бұғыста типтәк, бір бұғылағыттыры қомиямын. Оны қақаттың бұр одатын үргі дөктәк біз, сұйылбы сұрып бұдандық. Деді ұқтар ұттым болығына, үлін Сибир лайкатын, онына арға Сибир лайкатын дем бұ, Нұчалы білі Восточный Сибирский лайка, онына Западный Сибирский лайка. Бұ болдағына үттіріп еғі Хүрінден кейске бұл татарылар, әті әтті оның сауын сылырдақтан хақа ерген масовайды қалан бар бұттыра. Мұнын сөмен бір жөпчілді оқым барымын бұ, Арға Сибир лайката дейін, Западна Сибирская лайка дейін, Урал қайатыттан Енесе өріске дылыте қытар Улақан Серге өске әуіт түрт омықтар, түрт үттіра болар. Ол егер қантылар балылар, мансилар балылар, комилар, ұдымұрттар, ненестер. Әте мұқтар бұлыр-бұлыр ғаттан, түн бұлыр ғаттан үлдзек әлбіт онына еппіт ұттарын түмігер өске әбіт. Бұ кәлін әте бейоңыз түйодыңыз сылдар бүт үліреттен официальны бұруда бұғытынан бігерген мет үт болар. Онтан үлін Сибир лайката дейін. Ол да бетер бұттан ұғы келінге онына Сибир бетерәңгерігер ұттыра болалар. Юрий Петрович Дәбірен бұл питомниккар түхіл бақыт тұрары ең қайдақ көрін ағатан сиетін ұлғағы тұй. Ұнтын питомникі білі 35 үт тұрар, үшеті ғыттар. Өте әппепекі дүйіз бұру да үксін ұттан хақалы ғыттар бұл неғаты өт. Ұттыры ұттан білген ағатарға хетерге бұрды қылауы өт, әт атылауы өт, тәрі ағанай тұрттарынан қайы бұл. Олар көрі
Унатон ханнеретон тух мес спонсорка жамел кемелхеллер. Местной двор болло атындаганы телтелер халавра. Гытаханан кемелхеллер. Онан халавра ол гытаха кедик проблемалах. Унатон жондорго тугунай тиякуй мен ыта олорун ти хорок ыта олорун ытаха гаремет аста хекун сефет ти халавра. Булусту пупут ба булдырын тупупут онномия кехнгөтөрүнүгө бут. Оннук онан ти быттар бутун оннук хатан сетен туру. Онты ыта олорун күмгө кастырда хата бут. Динната халавра таңга тере этен холор бири иттен күскө хатан бири хана филбе уве хилбекки конуттар иттен ыта одан хати ханада. Онны специалне витамин астырла бут. Прививкелерин биремелер алалар. Докторун уве прививкелерин гристогоне беребит. Или прививка не то, кто хранится, кем карористы не варят. Это не королдер. Это мне какие годы, какие годы там брать надо где-то ведь. Холора, какие хабары где-то кабарты бар, кабар болонцы. Он нам, а мне так короче, даже что-то короче ханары где-то вот ночью он уже что-то вот так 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 хитро. Сейчас до третьего года беги, беткалгастыг история тан он на бу байный питомник тугунан вообще идеврил дубут, а не велигин же тарбатыгар бидилян корунгарнан кирияка. Он то бу Төрөт бу хоруттер Кускайтта келбет этте. Иркускайттан келбет Восточный Сибирьский лайка белектен атырыт бурга сахарда. Ото көрөгө көрдү билеген Восточный Сибирьский лайкаларга маннык дүйнөңөттер карамистей ген. Улат өт төт каракта кенлерге карам ден дейвне бар эте. Улатны бу кенлерге бу хакаларга мен маннык бар эте бу төт каракта болор. Онны бу төбөтөк кетет болор. Бу түйтө тугун коюу болор. Бу манныктар бу манныктар чисте билеген бысталарга батыгар. Хамы бу Букеринге, Джухине, Белиген, Бакошкалар, Мандак, Таргоннула, Хетте. Хамай, Хандак Барбарода, Хамай, Биллер, Тохтар Дахпула, Хетте, Джургине Дахпула. Кругу, куда будто хин, уоно, Джухос, Автон, Исим Барбула, Батурит, Бете. Тихий, не туго, как Джухине Биллер. Уманну, уоно, Куган, Халахану, Хохпулухта, Лаура, Куган, уоно, как Кардова, Мекетит, Сос, Сюхекетит. Харага, Харага, Мандак. Булохта хотя, хотим булохта, теперь кине на хан деколад я, холора. Кине мне арим анде колад. Господ мой нянка тут булохта. А, тоже булохта, дорога кине. Вот то есть пишне, будет хаста дано выставка, бастате хотя. Она лучше породе был будто бы велях. Она холора бы манник бы хилах та хала, те эксперты те когда нер будто хорутен эксперты рагала вот, она выставка лага будет манник. А мы те пишне, восточный сибирский лайк манник была. Кине то бы а. Холора, минче. Мин фолумус сүйсө тоттугур тийем ди. Аны булган кине кайдар арык тахпыны. Оттон кине бу ада породной дием бар. Хатта бу ада кине на бу бос западный кылгас болар бул хатта кине сихе хон болар. Онна бу осы түйтүн тугуттан эме көрө. Мандан жолак түйлак болар бу холобура. Түн жолак түйтө бу кине тугун тутат. Хатта сулахан тутат. Оттон бу холобура мен атын эттер билеген көрө. Атын бороде мен төрөт западник төбөтөм антан кыра болар. Вот брата, когда бай борода, вот тебе тут борода тебе ляр хотя, тебе тут та халана борода. Она бы кине хамы, вот тебе тут бухита, олорута, тун брата эпитир был. Вот это илин сибир лайк это лохат халлар бастах. А то хин халлар на моран сахат нар ари то хотя, хакат ин кине сулохан болар хотя. Бу запад катар тебе тут туго лохан болар, тебе тут кетите, он на бухита та хате мажута, запад катар мажу того болар, мажу болар хотя, хан говори кине. А то бу тюхин олорута мия холор, булар хакалар то хотя мунар, тюхин кетит тюхиста Ол мен билетін өшіге қылуыра, кене тыңаты лоқан болар әтті. Бұй түйін түйе кетіп боларына үт тыңаты туық болар, кетіп болар. Онан сүйірі көпчігір туықтақ тыңаты арай қапчығыр болар бұл әді. Онан қылуыра бұл үт бартыға, конечно, арай туық деқынады. Кене арай ғырықан әтті туыққа. Мантан арай туықтар болар. Олихе манны көте бі Ари тух хатнгер хогос тух чепчика тахта это как-то хакол бы хатик вот это. А так бу бунде те пишне бу восточный сибирский лайк пристави для тура. Манде было бу кугага из мунук ту балар холобора куган туга куган молрута он на хан хана хуа холохта. Бу холобора бу дугача. Кене восточный сибирский лайкалар хами тухтар алто он тюет балар преди балар. 1 сантиметр туда сюда хаяхта. Оно холобора кене он на баратнер бу тухка петир. Эпитир это же. Вот восточный сибирский лайк стандарт. Баркарюгане эпитир. Аллаха дочугай. Туга
хотя кустерин хатан расчётаватер хотя ты когда гостактерна сюда хур мене хотя то что турет кураянам на номанне хурем а якое хендема бустанлихтер хотя он ахоловра то турете востоочка дагане это элинсивид дагане хакат это кем бетин билинен хотя была ди хотя он акенлер ахоловра на то хтандер активность тре улхам болан оннук эрде бустанлихтер он потом анны гетнен харча рахгар харча хелигине сюда хаяк ахоловра бул турге чуе он то халан харга улхам анны гетнен эмия Хайир, это галы уже катар диакнада. А так вот там бу хауру им манны гаттарил бегай теллер, баха хериер манны гатагаях, они ста архахи вирлай ката. Те коряго куту кутругар иллан келер, кине туга бу вона манар кутругар, хоро гатто вона наха он тюляк боллане мие он туга идра туах брак кутук болла тюйте мие туах болохта. Вот там бу сошедук тюля тюлян бите делекки холора. Бу мие хим бир нюлах тюлях, бу бу холора мин бекетан карбите манны. Хогрутта кербедеттер бастан кыбыс баатылак болалар хеттемтен бу бихе айыл хабытыгар тымны бытыгар адаптация бараннар түргөн баадык түйлөрө койдон барар хетте онан эми кытык өтө ыттаганы бу токко бихе айыл хабытыгар хепти бехен бияте ондук түйдө уже койду бутнан барар сеп дот олаты кыбыстык түмүк ордукка манны кебит сепкини бу арга сибир лайката Илин сибир лайка тон ура таен сие бастадан туран кылгас була. А, кылгас өнөтү. Бете уугадан намыга болар. Намчы болгос анда. Бүгүтө таата болсо намчы болар. Итине таанын келебет так. Тебете тебете кыра. Тебете кыра болар. Онна суптуг болар эми. А, андык болар. Онан кылары бу онны бир урата беле этекине кутурууга күшкерилде. Күшкерилден келем баран ойогогор бу самытыгар. Оңот төрдү каңас өттө өткөн сеп калды ура. Оңот төр каз. Итне таганан кине тиха чарас болду. А, чарас болду. Онны хлорул хан калын токка ухундук барымган сеп этти манны кине. Оңоттон кине бир хүрүн уратада ден этиллибидин күрдү кине халерик бат. Халерик. Кияз бола ола ата неуравновешенный характер деп болот. Вот. Кине меник болгон сеп элбахта сүйрөр көтөр бир гөлөр бат. Иннегенен тегатаста сүйрөн калган сеп. Мында бияте бияте карыстанмат дейк. Карыстанмат дегендер бустарен сеп. Бустарен. Кеп. Онда болан ки тыга чарас болгон хас күн чарас карга жүрөдү. Ондук кайыр. Олор киске курдук. Киске. Калган абы кемер кини бардагына тыга баран. Он тут не мия минустарда ата гатты плюха ден эрде хайдар хетте манда гонна универсальный баратыгар бар гана хетте. Мото те восточниктар дана хагата хороготтар ваши кихи үлбедеттер баллар хетте. Уже хайтары лухан кылдыра. Манте муллана тиң болдун, тух болдун, кис болдун. Эхе болдун, таяк болдун баратыгар кылыр экени баратыгар түсүхөн ихер хетте. Он тугата универсальный этер. Баратыгар кусту болду. Онда бир урата ден кине майгыта Кинне хогос булонсе. Толомдук. Ири сибир лайк аттан эннегенен биле эдеригер үрөнөлигер таяга даганы токтоторугер анда. Ондук күшкө тесирегер түйөнсө ондон ытыра хатган сеп он тугат эмие бар. Ол эгенен баран кине эга киди тигер анда же итимай гетен на гүлдөн таксы. Ол эм бу күрөктө хиле боллар да бу күрөктө хи боллар да каянда ака сибир лайк аттар өксүн эмне көнгө хажар болалар. Онда то куттанматтар. Онда то таск көстүйлөр кыргыбай. Сеп доктор, бу арга сибир лайк аттан көрүндү бит аны билеген салгы сака төрүт булчу тытыгар тие бит. Юрий Петрович, бу хака булчу тытын туунан тыбы бытыгы тетти. Кенен динаты маннык хакыта төбөтө халлагар болар хетти. Төбөтө халлагар кулган иккерде киң болар. Уну кулгактыр ари маннык туура туура хогосулары болар хетти. Кене бола бытыгы болан ари төбөтө намчы хогос. Унуттан бихе бу маннык токтоп бүтен хаката каянда маңган дием ката отту бихе өксү маңандыры итеби кына атын жүхүн барты бар хетти. Огана маран маңганыт бетел бөх туспа бете шуй хажысты болар да хетти. Олон төбөдөрүн кепсек. Уну келин токтоп бу билеген бу бихе кене мен токпот токтоп кумарым булыр булыр кеттен бехе өбүгөлөр бит бул тубараларга бир икке так баралар хетте ону кехе хабартыгар ат ат бар бота хет табалары да ону келер улухан эти бир халаска малларын көлөйөн баранын улухантына хосторон баралар хетте көмөлөхөндөр ол ен хака туга улухан ону кене кыхыны быха жер ол ен бу калын каарга кене идите тага ухум болан калын кыхыны быха жер хетте он тубото чүгө ол ен бехе бу улуханыттарга хайы хеде бол билем он тамана бу кене элин сибир лайк атты ондарга сибир лайк аттан тууратылаа отто кене сихе ухум болор хетте Кайларыттан да гана. Кайларыттан дити кайкендер кел туран көддүр. Кайларыттан да көддүк бу сихе бутан ухум болот дегетте. Бу сихе ухум болар. Онда
усилить это тох болар. Он там мин тох тен бед кра ранис лах болар хотя холор. А там хорошо хин нягайте болар. Аннарат тен ранис это кра. Тогда идем мин нар это вине. Эн холора. Хакане эвитер эвенкини ду эвитер эвенкини он эвиане. Тихар араган дин хотя. Жонгар жонгати ене тен. О кудук бу востоечкатан арахсида бед кра болар хотя кине. О гном манде кудук хоро арахсивар хотя. Вихе холора восто ол илин сибиртен бу хака это арахсида уже костен турар. Онан бихе буху ол нам барях так. Вот уже арахсида эл бях болах так хотя кине. Түйтінді ғаны қолыбыра туғар нюалыға туғақ болуқта, қойу болуқта. Оны түбі хақаттыры, қарақтердірі мен бұдан туғақтар әтті. Хақа кейден көрдік әтті. Кейін көк ұстайақтар әтті. Маға оның әте Западқа көрдік, Восточқа көрдік, наға өрек келейі хидеваттар. Кеннер қолыбыра қарақтер үттілерінен. Кейдары хорога елге кейдіқына, хорога қытырыттырын үддіттен үттен кейдіқын әпетті. Ол қақаттыр оның кендер спокойны қарақтерді ақтыр. Тойдіқына бұлыр-бұлыр қаттан ол үтірі-күттірі бүй жамыт, оғыны түгіртірді де хуақ, еспеден көрді хуақ қынан ехелдер. Оның қолы бұры кені өйдіқ, туақтақ болар қақата. Оттан кене бу үсті тіхе болан төбеті дейтім дейтті. Атырытын боланы төбетін бұдан халлағар болар төбетті. Оны бұ көтіруға әрелі бәтті бейінлері әтті. Олар хақата маннық болуын сөп, әбетір күрдік маннық түріп, оны екі қылачық болу ұқта қатті хақата. Олар маннық үті ұқта. Кенені даже құбыддық сұлтанынан да болу ұқта. Әлі өтімудік Мы у меня бу тестран кене хою волохтах, а хатен кене холобра. Бу тухтан восточкатан халам буларду. А тон халам бу, когда она хогос булар хетти холобра. Я бы тенгс халам дикин. Почти тенгнер дия хнара. Кинер ке восточка, то ой дака хакатан хана вар булда дия хетти. Оли хинкине гатта улахан улахан арайсата хок була. Оны мен тухтенге тухту бун. Мигиттен. Магарата хок. Мен манник тухка. Булахан бары көрер булахтах бутиттен хебилеллер. Тега хеджан. Любой из этих, был тут халгинылан, анардан я молла, дядя. Было бы халгинылан, бара кине хаяргинар. Келин тагар тура хатир хетти, халгинылан. Ой, это юрдик хирге такка хатир. Было бы, оли хен ханне бара сит сетти. Кине ванник вехе кетер тухтак сувести улла. Она было бы юрдик это юрдик улла ханетин кине крат тагар түргенник хатилган сепетти. Было бы те вехе идер була. Оли хен было бы те күрегатти. Было бы ханнере таньягина хавут сиевисирия келин. Хатилары халгин. Тин келин тагар туран бара эргие идер була. Эвитер ханнере улла хан маннык туурдир арба урдир ойон такар улубут тике такар кине онан улхан экке бу туур примушество там янна бар дивин эт кине улхан гынан баран эмис туук булухта туук наха туук дровой булухта улхан гынан ма кынар булухта хатте халавра бетин атаганан кынар ул онны булухта онтон халавра наха халавра кине онык эмис туук булаганлыгына энеш тоо кемде теми хатте туук ок онан бу маннык сукой хогос Доктор Билигин Бухакаты Гаркиндер Хаджев. Он мой судебный тевин. Хаян да маган был тактивен. Это он мой маган от мин преимущества от Эльбертин. Он да, би туспати ехпуча. Он от он хиспа фоллах пана хака тен бу атаган тинегар бар туспат тюнер диен булачи. Он то он нукта. Он то он нукта утарга бар булар. Это хорого утарга хую бар булар. Он не мия коловра кхин манан бу бухинан бу мантегату хан така хати бу. Хо мантегата. Он наха хуре мия тво хогос. Кене манна хад бам мустан мия он то вот генер. То эксен манна мия бу тегар коловра эксен тега хаджан дебе харе хайр хат. Хар мухралар. Оли халавра, оли ругани тигер бу мантегате тухамия барир хати. Оли мия бар хол, оли халавра. Эксен бу чутта бултан келем бранти кисти хаджанлар. Дебе хар бу будете. Үйтәңгі келдерен бұраннар ұңақ бұраған берелдер. Ол ұңақ керер кемер кені мантығыда ұра түхін туға мұға ұғылар бұлдар үргәбет. Онтан оның күмітақына үрген бейін әме құрақты үйтін әме қайыр бұлдар. Жады бұл, бәт кірі түмін қоңырдыққа бұл сақа түрі бұл түтіта атын лайкаларыттан туғыртылағы дейін бұлдар бұлдаға дей. Кені ұлақан ұртыта ұлақ. Ұлақан ұртыта ұлақ. Ол ғынан бұран, кені сиха бұдан ұғым болар. Атақтыра ұғым болалылар, төбеті кетет болар, құлғақтыра ары тұрай алылар, онына бір сүрін бәлеті кене құтылуға бұғырдық жер болады, кене әрілі бәт. Юрий Петрович, кәпшетей бұт түмігер ән көрәтшілерге, оныттан үт иттен бағылағы жаңға, бұлтуан бағылағы жаңға тұғы сөбелең әтей. Мұттан мен әтемеді кем қанны бұл көл бұлтуан бағарығынан әтті қалауыра. Арқа әбейді болуын, бұл хақаты болуын.
Илин Сибир болдым. Бәді қанны кылғы бұл тоқтырын көрінлер, онына характердіріттен көрін. Бәлірі бұр одеттірі ұланғыт еттен деймін. Иті бұл үйіс бұр оды үйін құханы хоқ бұр одалар деймін әтті. Қанны көріттер, конечно, кенлер тоқтақтыр. Мүлтті құттілеқті, қайыретті, сүйеттілеқті оғынан бұран кесеталарға үт ұжорын талайықтақ әтті. Ұжордақ, үкімонақ, олығыра үшей қанлардағы ұттартын үшей олықтақ қатыр ө Түнді көрәтшілер бүгін беге сақа қарағынан олы бетер сақылы обзор дейін бериге байынай питомника кәрен тұрымыз. Арға Сибир лайкатын, Илин Сибир лайкатын сақа төрүт бұлтшы дейін тәңнен көрді біт. Оттан білден тұрыр. Наға дерін сілістен мұтықтақ, научны риты бол батақ олғынан баран. Бұ мен кәнне бір тұрыр ұттар тұстарынан опсай өнді бүл өз күрігер еқа. Күйіс кәмен бол бұта болу деймет, әрі деймет, аңызғыз кемеріге көрсі өққа дейді.